birthday pala ni Kunyan ni Nicole Ann Gloriani. Igwa pa Chief Tech maski sarong pidaso. Ilingan akong nagmerienda kita kakapuson kita sa oras kan ka nagpo-proofread kaya ako. Nagpo-proofread kaya kita kan alas 5 bareta kaya hindi kita nakabog chitulos ano. Happy birthday kay Nicole Ann Gloriani. Partner ko ang kaitukan alas 5 bareta kundi bigla niya akong iniwan sa ere. Nagduman siya sa saindang lugar ng gana kandidata. Happy birthday tabi Nicole Ann Gloriani. Sagkod kita ng alas 5 hapon, programa ng Bicol Target magiging kasabay ta dyan ang Mega Force Patrol. Madara ng informasyon sa palibot. Pading Jimmy! Ang sabuyang chief reporter, kumpadring Al, na ready na. And then si Pading Jomar Bien. Kasabay si Joshua Bino, as in si Karen Nicolala, sa Manibela Henry Mata. Sa Master Control, yaon ang sabuyang chief tech Ramir Tanay. Pwede ta, Chief Tech, sa aga, i-connectar ito duman sa boarding house. Hapon, anayo tabi. Tapos, dahil ka na mag-uli tulos. Yo. Dahil ka na mag-uli tulos. Mga umuli ka mga alas 11:59. Nin mata nga. Chief Tech Ramir ang sa main control kasabay sa newsroom si Barrios para po sa sumadakan mga istorya lokal, national, international. Yan ang nagkakadarang og lindong bareta, major news ka sa DCGB as in mga news beats, news breaks. Sa panginot iyan ni News Director Mardila. Siyempre sa IT, Jerome Nico Martinez. Maringan ita sinibot sa Jerome na murusti nga suangog mo. At tranquilo na duman sa ano daw na ispeke gayud itong espeho susalming. Maringan ita tig-abisuan kita ni Jerome. Happy birthday tabi Nicola. Thank you so much sa Timo. Ako mapuan sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Good afternoon. May mga istorya na kita tulos diyan sa luas, ilaog ta doro diretso ang informasyon diyan sa palibot. Good afternoon. Ongoing on yan ang valedictory session kan sanggunian Palonsod kan Legazpi 16th sanggunian TGB ningon yan digdi sa Oriental Hotel presente digdi nagpaka-formal attire and makusanaan mga miyembros kan sanggunian sa panginot ni Vice Mayor Bobby Cristobal kundi anintero mga bisita yaw digdi ang mga department heads kan City Hall, mga empleados kan sanggunian Palonsod, of course. Special na bisita ngunyan si Alcalde Attorney Pido Garbin Jr. and si incoming Mayor Siam Ismael. Sa moment pong initabi nagtataram na kansayang valedictory address si Vice Mayor, outgoing Vice Mayor Bobby Cristobal. Balontang madakop tabi ada parte kansayang mensahe. Sige daw. Mapanabot ang panginoon ng servisyo sa bagong paamin. Yung mapanabot sa ito na po, thank you for allowing me the honor of serving you. Mabuhay ang sila ng Legazpi. Matibay masipakakuha mo pa niya. Walang iya ka. Iosef to, kibabi. Tulak part na. Visit ka.
Sa last part, at least na-authenticate ko. Iwasin talaga kay Mami. Ay, ilan ka talaga. Talaga natakop na. Hanggang sa iyang valedictory test. So anyway, ma-emosyon, ma-sentimento, ang naging okasyon mo niya na hapon. At nagkagayon ang digdit gamusman nag-cooperar, maski Yes. mga identified na nasa ibang na kampo, mga gwapuhon mo dyan ang members ka sa Sanggunian. Yes. Kulang ko garing, may nagbot. Sisay. Si City Councilor Attorney Butch Lucila, and City Councilor Sunshine Imperial dahil sa mga personal manindang kaulangan. Yes. Pero balikan ta mayorya yaon pa di ano. Opo, Tapos balikan ta si kunya si Vice Mayor Mabi. Natapos o karera politika niya na ngunyan. Na daining kumbaga mayor na kontrobersiya. Deng issue. Talagang Vice Mayor Bobby sa loob ng siyam na taon. Malinig. Yan malunsod. Malinig niyang nagampanan sa iyang turno di opisina. Responsibilidad. Yung magkano yan sa naging sentro, at mga mensahe nila, siyempre tinawag yung special na pagkakataon na magtaram si City Councilor Glenn Casulia. Si Glenn Casulia baga, anay na siya dahil matukaw na siya ang board member at second district. Si City Councilor Iggy Apuhano, maski dahil ang gana, may naging eleksyon, pero magayon man sa iya naging mensahe na at least nagkaikusin din magayon na eksperyensya pag-iribana din na digit ng Gunian, takot siya mga nagkaorokunan, and another chapter na naman kung ano man ang sa iyang plano. Si City Councilor Luis Gutierrez, incoming Vice Mayor, nagsabi man na nakulo siya nagkaorokunan sa Sanggunian na ini, at bago ini ang ultimong aldaw, kundi sa masunod, siya na Vice Mayor, kaya saro ining dakulang challenge para sa iya. Yung man yan, so naging laman at mensahe ni incoming Vice Mayor Luis Gutierrez. Tibaan pa di makwanta kung igwang tiyempo buda ipaalasin ko makuha si amigong Bobby, si Vice. Makuha ang tanim. Importante, he is a part of the evolution and development ng Legazpi. Yes. Magkano yan. So, sabi ni Mayor Carmen, anyway, taon-taon, nagbigay pa ko sa Angel. Nagtatabang kami para madagom tayo. Pero may special award man. Kumbaga sa graduation, may special award. Kasi sa mga performance nila. Yan. Nara mo ang pinakamatindi pala na performance magabot sa mga pieces of legislation. Sisay? Kaya ko lang na-discover si City Councilor Glenn Casulia. Pasuro simple sa naman si incoming kinag, pero mahigos yung pala. Iyo pala ng pinakamaigos. O ano ang kanya? Ano makusa ng mga resolusyones? Kundi ordinansa talaga. Ordinansa. Siya ang pinaka-answer, tabi pa rin. Yan ang dakul sa ordinansa o resolusyon? Dakul, halo-halo na, pighalo-halo. Basta sa sumada, siya ang number 1. Ikaduwa si City Councilor Lau Beltran. Patulo si City Councilor JP Lee. Panapat si City Councilor Luis Gutierrez. Si incoming mayor, Vice Mayor. Sunod si City Councilor Alex Au. Ito pigapod na award of distinction. Sabi, itong limang ito, and then iba pa award of recognition man sa iba pa mga councilors. Ang pinaka-structure sa attendance, Sisay? Araw pa din kung Sisay? Perfect attendance. Si City Councilor Alex Au. Talaga naman. Good, that's good. Imagine mo, 144 na sesyon. Yaon siya, perme. Yaon siya, dawa. Solo na sana siya. Yaon siya. Prayer na pala nito. Prayer na, baka matakot si... Sige daw, aber daw kung yan. Dapat tapos na.
Oh. Matapos na yata. Oh. Tapos na. Kiblit na si Kabuda mahanap May patang. mga ano pa may mga picture taking pa. Oh. Medyo Ajuna. Oh, so sis yun. Balota na. Sige. Balota na madako. Tawantang monitor. May pamaridayan ako pa para makabuelo kita Sige. sa time limit. Maridayan ako tayo. Oh, sige. Tababalikan daw si Pading Al. Priority ka anytime, ano? Maki-advise tabi Chief Tech Ramir, ano? Kung mag-ring giraray suki Pading Al. Kung may interview si Joshua, tabi? May interview ba si Joshua? Sanggo ni ang bayan kwan mo niyan, sesyon sa Daraga. Aliyon tataabi, ano? Ilawag ta mo na si anong kwan, day pa man si, wala pa si Pading Al. Day pa nagre-dial, ano? Si Joshua mo na, okay, si Pading Al na? Si Pading Al binabulta na? Si Joshua mo na. Ilaw katulo, si Joshua Bino, halik dyan sa sayang mana location. Handalay mo na. Okay ba yung linya ni Joshua? Kunyan. Sanggunian bayan session man mo yan sa Daraga. Patarapos na mga initabi. Ano. Balikan tayo itong suki Vice Mayor Bobby. This now formally ends yung sa iyang karera politika officialmente. Natapos niyo sa iyang political career ning magayon. Daing issue, daing dakulang kareribukan, daing kung ano pa man, taday na baga nagkandidato si Kwan, si Vice Mayor Bobby. And nagi siyang alkalde for a short stint kan Legazpi, yugon moan. Sa siyam na taon niyang paninirbihan, nagi siyang alkalde na kunyan, daing gasto. Nagtukaw baga siya ni nagkapirang bulan ito dyan sa City Hall as acting mayor. O tabi, and gari naging full-fledged gayud nga itong mayor. Ano, yan. Okay na yung linya ni Joshua na naputol. Kundi halaton ta si Pading Al, tibaan lamang makatiempo duman sa sanggunian panglunsod kan Legazpi. And then dyan sa sanggunian palalawigan, gari inda ko kung nagkaigaw maning sesyon taod-taod yan mabuil tadahan ta ano. Mentras tanto duman mo na sa kwan sa Lado International tabi maray na hapon pa lang tabi Sir Renen de los Reyes, congratulations sa bilog na hierarchy kan LGU kan Bato Catanduanes, Buda sa Men and Women kan Bato MPS dyan sa Catanduanes, pati na po sa Catholic hierarchy kan Bato Catanduanes. Matrangkilo, peaceful generalmente so kapiestahan ni Senyor San Juan dyan sa Bato. Sa Karamuran, sa kuya man na lupang tinubuan, tabi, mahal na patron, Senyor San Juan. Fiesta man dyan gunyan. And siyempre sa Kamalig, fiesta man, Senyor San Juan. O may interview. O sige tabi, ito pala, may interview si Joshua. And siyempre sa Tabaco City, Senyor San Juan man, ilaog ta na si Joshua Bino. Hello, good afternoon, Sir Pio. Vice Bob, marhay na hapon. So, this now officially ends sa maabot na simana so sa imong karera politika dyan sa Daraga. Ay, yes po. Nagkagawa kami ganyan si session. Bali, last session na po yun eh. Opo. Ah, Yan. So, pirang taong ka po na nagkunyan dyan, nag-serve sa kunyan sa Daraga as elected official tabi? actually, third term ko ni ganyan. Oho. Almost 6 years na po ako as councilor. And then? Pero nagkagawa kita ng 10 months na bilang acting vice mayor. Opo, oho. Now, ano so pinaka-difficile mong inagihan and paano mo ito na-overcome tabi as elected official ka na Daraga? Well,
dakol po kitang mga concern na kay Gatubang, lalong-lalo na po so mga problema baga sa mga sa barangay. Opo. Dapat iman po ito so sa muyang ting asikaso, lalong-lalo na so concern sa patubig. Opo. Kasi Sir Pio, nasa committee on infrastructure po baga ang handle ko na komitiba. Aha. Kaya yan lang po ang tutukan pa. And so iba pa ang problema. Oh, iyan so pinakadipisil kumbaga sa among duman sa mga inagihan mong legislasyones na ipinasar diyan. So far po, dakulog po na para sa man po. So Sangguniang Bayan. Halos dakol po. Iyo tabi. Now, ano ang magiging abiso mo sa masunod na Vice Mayor taking in consideration yung experiences diyan tabi? Go ahead po. Well, kasabago yan po, si newly elected Vice Mayor, si Lab Ruiz, nag-attender po siya kan sa tuyang session. Nagkagawa po kaming diet na oron-oron, Opo. So, siring ang dati sa mga respective problema digdi sa daraga, ipaabot naman yan. Ipapaabot po sa iyo yan, no? Katulad man po isang dapat pag-oronan. Iyo. No. May in-advise ka sa iya personalmente on how to handle yung dalagan kan Sangguniang Bayan over? Sa aspeto na yan, nag-uron-uron man po kami Opo. na ang pinili ko kang Daragenyo is mga maray po para sa public service. Iyo tabi. Now, if you may, kung gusto mo na tabi man na kuhaon ining pagkakataon na makapagpasalamat sa gabos ng sektores dyan sa Daraga, yan sa imong mga pag-iriba and sa hierarchy po kan LGU Daraga, madangog tabi kami, Vice Mayor Bob. Go ahead tabi. Siring man po sa gabos, ako po nagpapasalamat na pigtawan po gira kitang chance makapagpadagot ng pag-survey. Rest assured po na I will be more responsive sa mga problema sa Tanabanwang Daraga. Yan lang po, Sir Opo. Pio. Salamat tabi, Vice Mayor Bob. Mabuhay ka tabi. Salamat po. Opo. Sir Pio, si Vice Mayor Bob Magalona, Yes. top notch Sir Consul ka Yes. sabi Sir Pio, nagsakat bilang Yes. acting Vice Mayor for 10 months 10 and months. nare-elect grabe si Tabi Sir Pio as consial Consial. para matulog naman na termino. O, kaya sabi ko, natapos yung karera niya, Vice Mayor, panibago na naman na karera, kakagawan naman. Correct. Yeah. Ayun, sabi, Okay. Sir Pio, dahil ko na naabot si Mayor, sakat na sa opisina, dahil na ako basta makalag Sir Pio, may iba pang mga bisita. So, para yung mga tabi Sir Pio, sila yung Sir Pio, salamat sa mga nabing pagkirida. And medyo may titik sa namang kilita, sabi niya, ay nga lang nga kung 3 years, see you on 2028. Uy, sa ano nga ni si Primerong Taramon, duwang aurora sa naan. Sabi niya nga ni, doon man sa ngayang Aurora. may pitik si amigong Jonji, Mayor. Yan, ano si reaction kan Sanggunian? Siyempre, kunin sa nagari, expected naman garo. See you on 2028 nga. Tapos, yaon man digi Sir Pio, si Vice Mayor-elect Lab Ruiz na attender kan session regular na mga hapon. Roger. O ito di Sir Pio, ang emosyonal na kaganapan, regular session ngunya na hapon digi sa Daragalbay, sumasunod di semana panibagong set of local officials na magtabi Sir Pio, panibagong termino. Roger. Alright, Josh Rubino, DCGB. Thank you so much, Joshua. Si Vice Mayor Bobby. Ang Armario on the Spot Report.
Kumpadre Al Giraray, good afternoon. Good afternoon, Garay Padeng. Kataning ko mo niya ng tulong mga matitindi sa Vice Mayor, so incumbent Mayor, saka incoming Mayor. Kanauna na ito pa din. Kanauna na ang sitwasyon. Inutong ko na si Vice Mayor Bobby Cristobal Tabi at sa tuyang outgoing Naputol, Padingal, naputol yung sa imong transmission. Halatuntaan ko niyan. Baka naubos na so baterya o kaya so load Kumpadring dali mo na. Maray na hapon palan kay amigong King Reginaldo. Si amigong King Reginaldo Tabi, maray na hapon sa imo. Vice Provincial Engineer Retired King Reginaldo. Yan. Nag-redial si Padingal, halatunta, sandali mo ta. Bako igwas ining globe, so globe ang may load ko, apodan ko si Padingal. Padingal Armari, nag-redial, anong nangyari tabi, yan. Okay na, Padingal? Hello, Tabi, Padeng. Yes, go ahead, Giraray. Opo, sige. Sa ano niyan, tiripon-tipo na digdi. Kundi bigyan-entertain pa ni Vice si Mayor, siyempre si Mayor Garvin. Bisipan niya. Sige lang. Kumayain lang. Sige lang. Bigyan si kaso. So, si Mayor Garvin niya, digdi, nag-ready sinda para magularampangan sa momentong ini. Vice, sabi, si Pio. Pio, good afternoon. Yes, Vice Bobby, Diyos marhay na hapon. And ang ining comes June 30 will be now yung ultimo aldaw mo bilang ilihidong opisyal Tabi kan Legazpi. Tama po. And you have served the elected position sa loob po ng pirang taon Tabi, Vice? Almost 18 years. 18 anyos. Uyugo naman. 18 taon po. Iyo po. I was 24 years old when I first became city councilor po. 2007. Then comes June 30, anong decision mo Tabi? Diyan na talaga matapos so buhay politika mo? As of now, Pio, yan talaga. I'm just excited na makapaingalo siguro. Medyo after 18 long years, nalingawan ko na kung anong itsura kang buhay sa luwas kang politika, kang city hall, kang probinsya, kang barangay. So, I'm just happy and excited na siguro mag-uli sa harong. So, what was the most difficult, so pinaka-dipisil sa laog naning taon kan sa imong pagiging politiko? Ano so pinaka-dipisil na halos magsuko ka na, and paano mo ito na-overcome Tabi? Actually, Pio, sa totoo lang, sa different positions, sa iba't ibang sanggunian, ibang LGUs, ali pa kita sa barangay, gabos man si masabi ko, day man ako na dipisil, kundi nag-enjoy ako. And ang pinaka-importante siguro, pinaka-naugma ako is, dakol akong naukudan sa gabos na posisyon na sa kuyang pikapatan. Like what? Ano so naukudan mo Tabi, Vice? Siguro for me, Pio, ang masasabi ko, anytime na piga-apot ako sa gabos na posisyon, ang pinaka-gusto ko, Pio, is the barangay. Kasi duman talaga dakol akong nahiling, naukudan. Nahiling ko talaga sa sitwasyon kang mga tao, kang pamilya sa barangay level. And masasabi ko as a punong barangay, is so pinaka learning experience for me sa gabos na posisyon. And anong masasabi mo sa historikan sa imong karera politika? Nagi kang alkalde
kan Ligaspi. Yeah, for 2 months po. Natawan man kita ni pagkakataon. So, what more can I ask for, di ba? Kung sa onra, sa pribilehiyo, Mhm. siguro, I'm just grateful, Pio, lalo na sa satuyang kay Lord. Mhm. Siyempre, I'm just grateful that I was given a chance to serve in different positions, different LGUs. I'm just grateful. My heart is just filled with gratefulness. Iyo. Now, ano an sa imong kunyan? Anong sa imong magiging abiso, unsolicited advice sa masunod na vice alkalde tabi? Yeah, just serve with integrity. Kita nagkandidato kita, presentar taan sa tuyang sa dire. Ngunya na nailihir na kita, tinao sa tuya, kan tawo, ang tiwala. This is work already. Responsibilidad na ini. Iyo. So you have to give it your best. You have to give it your all. You should not fail them. Oho. In kaso may gustong ihapot sa imo si Vice Incoming Luis, open kang perme. Yeah. We're very close. Luis is like the son I never had. Ano ang kunyan mo? Ano ang tatawan ta kang pagkakataon makapagpasalamat tabi primero sa kay Riba Budyan and sa public sa city. Madamog tabi kami. Yes, Pio, inot sa imo. Aloyo naman kita nag-ibanan. Aloyo na panahon. Thank you very much, Pio, for always giving me the opportunity na makaulayan sa tuyang mga pag-iriba, ang sa tuyang mga syudadanos, ang mga fellow public servants sa paagi kan DCGB. Gusto ko man magpasalamat sa DCGB for always being there, providing a fair and equal platform para sa Gabos. And sa kuyang mga nakaiba, sa kuyang mga kabarangay sa Gabos, mga Legaspeños, Albayanos na nagtaon ng tiwala sa kuya. Gusto ko magpasalamat sa Indo Gabos, hali sa kay Buturan kan sa kuyang puso. Thank you very much sa tiwala. It was an honor serving you guys, serving with you. Maraming salamat sa inyo lahat. Sa grupo mo diyan sa Sanggunian tabi, anong masasabi mo man po? Yes, thank you very much po sa Inda. Ipadagos ninda ang marahing na trabaho na napunan ninda and continue inspiring others to serve. Sa petsa 1 kan Hulyo, anong kainot-inot tuming gigibuhon? Malamaw po. Kaya daw. Alayo ko na pampiklano yan. Kaya di mo ako makikik sa apot mo na iyan. Alam ko ang isisimbag ko. Malamaw ako. Malamaw. Di sige tabi, Vice Bob, and it's a pleasure sa nahalawig na panahon ni it's been a ride with you, personalmente. Yes. Si papa mo, kumusta ki papa mo? Yes, Ki mama mo yes, tabi. please. Mabuhay ka tabi, Salamat. Vice. Mabuhay ka. Thank you, Pio. I'll see you around. Opo, sige. Mayor Bobby Cristobal tabi sa informasyon na yan. And si Mayor Pido, may kauron pa gari. Oho. Kakao na. Itama ko ang baga ba, maulat sa bayan siya. Yung Ano ang sige daw, maulat sa bayan. kiblitan na ta, human sana, dordritso. Nagkakaon si Mayor. Tapos, ang talinga niya, may kauron. Yun pala na no. Nya si Koeng, nya sa amigo tang Koeng Si Gaming Vice. Pasa ko kay Angel. Sige. Si Gaming Vice. Oho, tabi. Sige daw. Maray na hapon, Sir Pio. Istorbuhan ko muna ang pag-ungit kang incoming Vice Mayor kang Legaspi. Vice, good afternoon po si Sir Pio Fernandez. Sa gadon nila kanina, mensahe man bilang nagkaperang si Manila, pero nagkaperang aldaw, masumir na po ikaw mo sa pwesto bilang Vice Alcalde kana syudad kang Legaspi. Sir Pio, na si incoming Vice Mayor Luis Gutierrez po kana Legaspi City. Wala pa yun pa ako na. Alam na, mainom dangon na sa Sir Pio Oho, kitubig. bad maakog. Bada ako. Sige, tabi. Yan. So as of now, Sir Pio, naligid sa mga pamayukan kada departamento nag-atindir man ligid sa mga activities na ini. Oho. Ayun na po, Sir Pio, si Vice. Hi, Sir Pio.
Yes, Vice Luis, marhay na hapon tabi. Marhay na hapon. Opo, ano na po, ano na sa tuyang inabot na level sa pagpreparar tanganing pag-abot man kan panahon July 1, malabyan na an pagpadalagan man kan sangguniang tabi. Go ahead po. Yes po. Thank you, Sir Pio. First of all, yung kaming union meeting sa valedictory session of the 16th Sangguniang. And of course, ini ang final na session May tigdi sa 16th Sangguniang. But along this process, tapos manggirarayan sa tuyang pag-prepare sa turnover and pagiling man po sa mga magiging priority tang mga direction ng 17 Sangguniang. Iyo po. Now that maasumir ka na sa halangkaw na posisyon bilang vice alkalde, any learnings na nakuha mo man tabi sa imong pinagsusundan ining si outgoing Vice Mayor Bobby Tabe? Well, yes po. Of course, a lot. And nakulaonan sa kuyang pagpapasalamat kay Vice Mayor Bobby. I learned a lot. Being the youngest regular councilor kang 16 Sangguniang, it was my first term. Tapul po ang kong nahiling as inaupudan sa iya. And he is helping me actually in the meantime with the turnover, teaching me the ropes. Dahil mo nagtatapos ng sa iyang pagtrabaho as in ng pagtabang manggiraray. I'm learning more every day. And shout out to Vice Mayor Bobby, such a big help with the adjustment from the first term, and then this term naman po na kita naman ang maging successor ni Vice Mayor Bobby. Opo. So how was your political ride as sanggunian panglunsod member, and ano so pinakamatinding challenge na hinampang mo? Paano mo ito na-overcome tabi, sir? Naputol po. Hello sir, okay na po ba? Aya. Hello? Okay. Hello? Thank you. Hello? Okay na po ba, Vice? Tabi, sir? I think so. I think so, Sir Pio. Sabi. So, sabi ko kasubago, how was your political ride as sanggunian panglunsod member? Ano so pinaka-dipisil na hinampang mong challenge, and paano mo ito na-overcome over? Well, actually, Sir Pio, it's been a huge learning experience for me. I wouldn't say that the ride was rocky or smooth, but everything is learned and everything is silent command po when your heart is in the right direction. Nagiging madali man in some ways. And I'm quite lucky. Ano po, sa one term man lang po ako nagdalagan bilang konsyal, and I was lucky enough na pinili manggiraray as in tinawan akong tinawag kang pagkakataon na uyan nga ni magsakat sa huralangkaw na ilihidong pwesto. Pareho ni duman sa daraga si Bob na Bagalo na naging mayor, Vice, mabababa kinatak sa hello, Sir Pio. Hello, naputol. So, Yung yun, maluyan signal. yun sa natabi yan na Vice, and narumduman ko, kahurong ka ito si Lola mo, si Doña Pat Gutierrez. Antara mo niya sa ko, may kakaabutan iyan, si Luis. Tandaan mo yan, may kakaabutan ka talaga. Nagpuuna nga ni. Pagkira ko natatakot. Narumduman ko, magdisiplina sa kuya ng lola ko. Antaramon, Pio, may kakaabutan nga yan. Tabangan mo ngayon si Luis. Thank you, Sir Pio. Ang sa indong never-ending na support sa muya. Okay. Very much appreciated. And regarding duman sa mga nagbago sa buhay ko, it was always the privacy. One of the biggest challenges. But in all honesty and sincerity, it's not really a problem. This is a public position of public trust, and we're ready to serve. Opo. Sige tabi, Vice Mayor elect Luis, sir. Congratulations and salamat sa oras. Salamat po, Sir Pio, and salamat to the whole DCGB fam. Thank you po sa ito. Welcome. Angel. Thank you so much po, Vice. Randihan ko, Sir Pio.
si Legazpi City Mayor Alfredo Corbin Jr. Yan, oho. Kaning hagadan taman siya ni na mensahe. Mayor, si Sir Pio po sa DCGB. Ba't nagpupun pa sana magungit si Mayor? Sige lang po. Mayor, si Sir Pio po sa DCGB. Pio, maray na hapon. Yes, maray na hapon tabi Sir Mayor, Attorney Pido. I've learned igwa kaning pinagtalaan ng ulat sa bayan tabi, Mayor. Yeah, before I step down, it is incumbent upon me to report to the Legaspeños kung ano sa mga ginibutang programa as in ano sa may uwalata para sa tuyang syudad, and pinagmaot ko na sa June 27, which will coincide with the oath-taking ceremony of the newly elected officials it is sa tuyang syudad. Magkakaigwagit taki ulat sa bayan po. Ay, opo. Mayor, tabi kindly give us an overview sa periodong ipinagtukaw mo bilang samuyang ama kan syudad, mga mayor na nautob duman sa imong mga pinagpromesa sa tabi. Go ahead po. Well, the promise to healthcare services, we were able to deliver by making it accessible sa tuyang mga kababayan na Legaspeño. Right now, we just opened the Super Health Center duman sa sur na parte kang sa tuyang syudad, sa tuyang mga pasyente, sa Legazpi City Hospital. Bako lang sa inpatient ang no balance billing, even the outpatient for the first time. Nagkigwa kita no balance billing sa mga outpatient. Sa sektor kang edukasyon, we were able to address the deficiency in classroom, kakulangan sa classroom. Sa ngunyan, sa presenting taon, nagko-construct halos 100 plus na classroom sa mga iba-ibang campus, sa elementary as in sa high school. And natawan ta, i-padigwit na solusyon ng kakulangan sa classroom. And at the same time, ngunyan man na taon, ang pinaka-dakulang pagbukas kang mga integrated schools na kung saan sa anom na barangay, duman yaon na ang mga integrated schools as in lakulay ining kabawasan sa gastuson ka mga magurang sa rason na aday na mamamasahe sa mga kakian pasisiring duman sa mga high school campuses na ating pinag-eskwelahan nila. In the same way, itong mga high school campuses na pinag-eskwelahan nila, na-decongest man ito dahil sa pag-create pa kaining anom na integrated school. For the first time also, Pio, the 25,000 enrolled elementary students will receive this year school supplies and school bags from the city government of Legazpi. Mas lalo pang napapadakula ta ang special education fund sa pagsiservisyo sa pangangiipokan sa tuyang mga eskwelahan, mga paratukdo. In fact, we hired more teachers para magsirbi duman sa mga integrated schools na ito, and then their remuneration will be increased tangani magkagawaman silang dignidad sa ng pagtutugdo. More infrastructure projects in terms of flood mitigation and vital infrastructure in support of businesses and the promotion of tourism. Yaon ang pagpapadagos as in pagtatapos kang international cruise ship terminal, mga parke na pinag-open ka ngayon na taon. As in mga festival na nagdara kita-cool na turista in support of our tourism promotion. Sa sektor kang agrikultura, sa parasira, ayaw na sa tuyang pagsuporta sa pagi ka mga binhi, pataba, mga fertilizers, of course, sa mga farm implements, panganing ma-improve taan sa indang produce. As in magkaigwa kidagdagan nakita sa tuyang mga paraoma. First, support to the marginal sectors of our society. Ayaw ng suporta ta sa mga seniors, PWD, and even the solo parents. And at the same time, sa pagmanihar, sa pagrehabilitar ng pinakamayor na duwang public utilities sa arog ng Aleco, asin ng
tubig, mag-supply sa tubig, yaon ang rehabilitation program, rehabilitation projects na nga mapagsirbihan kini. Sa padagos sa pagsulong ta sa progreso kan sa tuyang syudad, yaon ang duwang public utilities na sa lalong madaling panahon maaasahan pa ang magiging kalidad ang serbisyo. Yaon man tabi, Pio, Opo. ang biggest housing project na pinagpupunan ng kanyan, ang pinag-aapod na pambansang pabahay para sa Filipino program. So kadakol-dakol pa kitang pwede mentionar, Pio, alagad duman sa ulat sa bayan sa tuya ining sa saro-saroon, Opo. tanganing sa pagtapos kan sa tuyang termino, ini man maipasa ta sa masanling administrasyon sa pamamayo ni Mayor-elect Hisham Ismail. Opo. Now, Mayor, very comprehensive po ito. Now, we go on the other side. Ano ang nahiling panindong dakulaon na problema, obstacle na dapat ma-hurdle kan incoming mayor na si Isham, and how do you intend to help resolve it? Now, namasakat ka man duman sa Kongreso, Tabi, as second nominee sa Ako Bicol. Go ahead, Tabi. Well, ang pag-resolve ta sa health sector as in sa edukasyon, continuing program. And that's the thing na sa tuyang tututukan as in tatabangan ta ang masaling administrasyon. Tanganing, pasisiring kita duman sa tuyang obligato that when we say access to public health and quality education ma-realisar ta sa lalong madaling panahon. Siring man ang oportunidad sa trabaho para sa tuyang mga kababayan Legaspeño. And that's why we want to create another area of growth. Iyan na bagang old airport, 40 hectare ang nakatiwangwang, we want to convert into another business district. Tatabangan ta ang presenting ang masaling administrasyon, tanganing ma-realisar ta sa tuyang plano dyan that will create a lot of opportunities in terms of job generation, as in man nakulang income para pasisiring sa satuyang syudad na magagamit sa mga serbisyo, pasisiring man sa satuyang mga consequences. Opo. Now, Mayor Pido, doon na lang po, Tabi, before I let you go, if you may, ano ang sa imong magiging advice kay incoming Mayor Isham sa pagtukaw niya bilang alkalde, kung paano ma-hurdle ang gabos sa mga problema? And ikadua, madangog po kami, kung gusto mo na po na kuhaon ng oportunidad ini through radio, makapagpasalamat po sa mga Legaspeño on your ride as mayor digdi po sa Samuya nga sa tuyang siyudad. Go ahead po. Well, para sa kuya, he just have to focus on the goal, which is to improve the lives of the Legaspeño through programs and projects that will uplift and at the same time will provide prosperity sa tuyang syudad. Ito mga nagkami rin syunar ko, kadagos niya lang ito. Kasi kung may mga kadagdagan pa siyang programa, nasa likod ang Ako Bicol Party List at ang aning isulong man yan na progreso sa tuyang syudad. And sa kuya man Pio, na pangaturugan na pagbalik ka sa Kongreso, bitbit ko ang mga programa sin advocacy na pinuunan tadigis sa tuyang syudad. Makakaasa ka mo that I will be a voice in Congress ng aning padagos na isulong ta ang mga programa, proyekto, sin papakinabangan nini ng mga kababayan tan Legaspeño, Albayano, and mga kababayan tan Bicolano. Mayor Attorney Pido, Tabi, salamat. Mabuhay ka po, Tabi. Salamat pa rin na hapon. Thank you so much po, Mayor. And then, last na Sir Pio, hagadan tamanin mensahe si Legazpi City Mayor-elect, incoming Mayor Hisham Ismail, tanganing kaperang aldaw naman sa natabi Sir Pio. Maasumir naman siya sa press. Maridaya lang ako Sir Pio Sige, para sige. Dahil maputol. Sige. Halatunta. And siguro Karen and kumpadring Jimmy, duman na lang sa 5 o'clock news. Ano tabi ka? Ibel ka na inidigdi. Yaon na si ito na po, Angel. Sir Pio, si Mayor-elect Hisham Ismail. Si Sir Pio. Ayan po. Hello? Yes, hello Sir Mayor Isham. Si Pio po, kandi si GB. Apo, marinapon po. Opo, opo. Sir Pio. Opo. So, Mayor Isham Tabi, nagkapirang aldaw na sana, maasumir ka na formalmente bilang alkalde. And sa paghiling po ka na Legaspeño, halangkaw, so standard na iwawalat ni incoming congressman, now outgoing Mayor Pido, sa lado kan governance, performance, and goals, Tabi. How do you intend na ma-diretso yan, as in mataparan, Tabi, Mayor Isham? Well, siyempre,
paano ba yun eh? Kahit na, syempre, Sir Pio, Oo. kita, Papadog. Well, in fact, nakalatag na mga boss, as in, sa tuwing papadagos, as in, papakusugon yung mga programang iyan. Kasabay man, aputunta kung na paano tayo papakusugon, syempre. Kasabay po dyan ang paghagad kitabang through national government. Sabi, asa yung pagbalik sa Kongreso, mas madali, as in, mas pakusugang linyata sa national government natin para sa mga programang iyan. Ayun, opo. Now, tabi an advice ni Mayor Pido is mag-focus duman sa mga pangangaipon ng tabi kan sektores kan sosyudad, tabi Mayor Isam. Yes po. Sabay po sa mga padamang sector, ng senior, sa health, and sa basic necessities, lalo yung problema ka sa tuyang padamang syudad, ang tubig kasi ng kuryente tabi. Kasabay man, ang pagparagos sa pagpagtag classroom para sa pagpakusog kang edukasyon po digdis tuyang padamang syudad ng Legazpi. Para sa mga Legazpeños po. Ayun. Opo. O di, sige tabi, Mayor Isam, salamat and mabuhay ka tabi. Opo. Salamat po, Sir Pio, and hope to see you on the 27th tabi. Ay, Sa opo. muyang all-taking, Yeah. kasabay ang bilog konseho po. Anong oras tabi Yes, ito, po yung Isam? Anong oras tabi ito, sir? Mapon po, 1 p.m. Aha. Saan po sa venue? Sa LC3 po. Sa Sir LC. Pio. Opo, sige. Salamat din maray tabi. Okay. Thank you po, Sir Pio. Asin, marinapon po, giraray, sa kabus na nagkatabay kang sa imong maurag asin magay na programa. Thank you po. Thank you. Mayor-elect Hilson Ismail. So yan po, Sir Pio, ang kabulugan sa tuyo man ang interview at the same time, hindi man natapos na digdi so sa muyang valedictory session kang 16 na sangguniang panglungsod kan Legazpi. With Kuya Al, exclusive Angel Mustaza, DCGB. Thank you so much, Angel, sa mga dagdag na istorya with kumpadring Al Armario. Salamat man ka sa ido pagantabay. Oras Pilipinas, pwede pa ihabol tatabon niya. Salamat ka sa ido pagantabay. Mahal na Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang